Sapaatip akunnerata ingerlanerani inissaaleqineq sammivarput. Uani pingaarnertut inuusuttut inissaaleqisarnerat sammillutigu. Ilaatigut tassa Facebookitsinni, Kassoq Facebookimi quppernermini aamma tassani oqallitsitsisoqarpoq. Kiisalu aamma marlunngormat raatiukkut aallakaatitsivugut. Uani ilaatigut eqqartorlugu inissaaleqisut inuusuttut qanoruna misigissutsimikkut eqqorneqartartut. Ajornartorsiut namminermi qanoq paasisariaqarpa? Kikkut pisuuppat, kikkut akisussaasuuppat, qanorlu iliuuseqarfigineqarsinnaava? Unnuk manna tassa ilaatigut apeqqutit taakku pingaarnerit sammisassagut. Politikerinut pulaartoqarpugut, naalakkersuisoq ineqarnermut Erik Jensen, tikilluarit. Qujanaq. Sanarfinermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit Malene Lynge Ameline, tikilluarit. Qilanaarpugut. Tassa sapaatip akunneri una ingerlanerani ineqarnermut eqqartorparput. Aamma unnuk manna tamanna eqqartoqqissavarput, politikerit pulaartoralugit aamma allanut pulaartoqassuugut. Ilumut tassa ilaatigut pulaartorisassarput ilinniakkaminik aallussisoq Randi Sørensen, tassa taassuma inissaaleqinerup ajornartorsiutai immaqa taamatut oqaraanni misiginikuuai, tassa tamakkua eqqartussavagut ilaatigut. Aallaqqaammulli utaqqisut allattorsimaffiit taakkua takoqqaalaassavagut, uani INI A/S aallarniutigissavarput. Atagu utaqqisut takulaariartigit: Ilulissat 577, Aasiaat 299, Sisimiut 636, Nuuk 1412, Qaqortoq 302. Tulliullugu Iserit A/S Kommuneqarfik Sermersuumit 100 procentimik pigineqarpoq. Nittartagaanni nassaarineqarsinnaavoq utaqqisut allattorsimaffiisa naatsorsorneqarnerat kingulleq, tassa decembarip 31-ani 2016-iminngaanneersoq. Tassani takusinnaavarput killiffik sumiissuserlu malillugit allatsinnikut katillugit aktiviusut 1484-iusut. Taakkunani Nuummi 1201-iullutik, Paamiuni 30, Tasiilamilu 207. Illuut A/S namminersorlutik oqartussanit pigineqarpoq. Tassanilu utaqqisut 700 missaanniillutik. Randi, maanga aallakaatitsissutit tikilluarit. Randi Sørensen, tassa illit ilinniakkanik aallussisuuvutit uani Ilisimatusarfimmi, tassa inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerlu ilinniarpatit. Maannalu tassa aasamut bachelorit naammassisussaallutit. Randi, illit uani inissaaleqinerup tungaatigut, soorlu utaqqisut allattorsimaffiit aatsaaginnaq takuagut ilaa imaaginnavipput. Illit taakkua misilittagaqarfigivatit. Qanoruna misilittagaqarfigigitsit? Tassa misilittagaqarfigilluarpakka utaqqisuninnga. Suut soorlu misigivigit? Assigiinngitsorpassuit misiginikuuakka aqqusaartorlugit, qinnuteqaqattaartarnikuuvunga assigiinngitsutigut arlaatigut ikiorneqarsinnaanerlunga oqilisaaqataasinnaasumik uannut aningaasat tungaatigut. Aningaasaqarniarneq imaannaannginnami ilinniartuulluni killeqaramik. Tamakku assigiinngitsut aqqusaarnikuuakka sulilu aqqusaartorlugit. Uani taamatut inissaaleqineq eqqarsaatigigaanni ila utaqqisut allattorsimaffiit takuagut taama amerlatigipput. Illit qanga allatsippit? Inuusuttunnguullunga allatsipput, ukiut arlalinngorput allatseqqallunga. Qanoq misiginarpa tassa utaqqivutit ila suli inissarnik? Ja. Qanoq? Tamatta soorunalimi assigiinngikkaluarlutik, kisianni uannut imaannarami Nuummi inuuvunga peroriartorpunga, taamatut misiginarpoq salliunneqanngitsutut, utaqqisuni kingussaarialuttuinnarlunga. Uani kollegiassaaleqineq eqqarsaatigalugu kollegiaqarneq, illit ila Nuummi najugaqartuuvutit. Taamaammat kollegiamik pissarsinissaat aamma taanna ajornakusoorsimavoq ilinnut. Ja. Taamaammat uani ukua inissiaatileqatigiiffiit allatsiffiginikuusatit immaqa taakkartulaarukkit suunersut. Tassa taakkua Nuummi pigisinnaasai tamarmik allatseqqaffigivakka. Taava kollegiaqarnerup tungaatigut Nuummiut kollegiaannut allatseqqavunga. Utaqqisuniippunga suli. Taava una inatsisitigut kaffi. Kaffi aamma qinnuteqarfigisaraluarpara ukiut tamaasa arlalinngortuni massakkut itigartitaajuaannarpunga. Naak inatsisitigut allaqqagaluartoq videregående uddannelseruma tunineqarsinnaallunga, imaanngitsoq ingerlaannaq tunineqarlunga kisianni allatsissinnaallunga. Taava kisianni ukiut arlalinni massakkut misiliisaraluarlunga itigartitaasarpunga. Inissaaleqineq eqqarsaatigalugu illit tassa allaat massakkut tupermik pisinikuuvutit. Tassa taama uani ila inissaaleqinerup aqqani taamatut misigisaqarputit. Siuttutsinnut qanoq illit oqariartuuteqarusuppit? Asukerluinnaq. Asuki. Nammineq immaqa inummut assigiinnginnamik. Ja. Taanna iluamik akiuminaatsilaarpara. Ajunngilaq, uterfigeqqikkumaarpatsigit. Ja. Massakkullu tulliullugu tassa Arnannguaq marlunngormat raatiukkut oqaluussarput ilinniakkaminik naammassinikoq Danmarkimi najugalik, taanna oqaluussarput tusarfigilaassavarput. Manna oqarusaatikka attaveqarfigaarput tassa Arnannguaq Henriksen Danmarkimi najugaqartoq. Arnannguaq, illit tassa ilinniakkanik naammassinninikuuvutit Danmarkimilu najugaqarlutit. Kisiannilu tassa nunatsinnut uterusullutit eqqarsaatigivat. Suunuku aporfiusut? Inissaq taanna ajornakusoornerpaajuvoq uagutsinnut uterusukkaluarluta utersinnaanngilanga inissaqannginneq pissutigalugu. Uani tassa Nuuk eqqarsaatigivarsi uterfigerusullugu. Inissiaatileqatigiiffimmi allatseqqaffigaasigit? Aappi, Illuut A/S-imi allatsinnikuuvugut. Naluarput qanoq sivisutigisumik utaqqissanerluta tassunga allatsinnikuunitsinnut. Tassa uani inissiaatileqatigiiffiit allat qiviaraanni utaqqisorpassuaqarpoq soorlu Nuummiinnaq ilai 1200 missaaniillutik. Ilissinnut tamakkua utaqqisut amerlatigitillugu qanoq ilissinnut misiginarpa? Soorunami misissullattaasaqaluarparput ila hjemmeside INI A/S iserfigalugu kisianni periarfissanik takullatuaraangatta uagutsinnut tulluutinngilaat imaluunniit arlaatigut. Taavalu taamatut utaqqisunik allatsissagut ukiorpassuarni utaqqinissarput soorunami aamma kajummerinngilarput maaniiginnarnissarput nakerinnginnatsigu aamma nunatsinni sunniuteqaqataarusukkatta angerlarluta sulerusukkaluarpugut. Arnannguaq, taava ilissi qanoq iliorniarpisi? Tassa suliffissanik initalinnik misissuisaqattaartarpunga qinnuteqartarlutalu. Taava kisianni soorunami aamma tamakkua ajornanngitsuinnaanngisat. Taavalu aamma INI A/S taanna hjemmesidemi misissoqattaartarparput. Soorunami uternissaq taanna pingaaruteqartikkaluaqalugu. Allatsinnissarsi eqqarsaatigaasiuk sooq uani Illuummut kisimi allatsinnikuuvusi, ukumi allat inissiaatileqatigiiffiit eqqarsaatigaasigit? Tassa INI A/S taanna marsillattaartuarpara, taava kisianni qangali tusartuakkat ila inuk 15-iliigaangami imaluunniit qassinik ukioqarluni allatsikkuni, taava ukiut 20 utaqqeqqaarluni initaarsinnaasoq. Taakkua soorunami tusartarluni kajummerinanngilarluunniit ukiumut akiliisarniarlutalu ila taamatut ukiut 20 annertoorujunngortussaavoq. Arnannguaq Henriksen, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit. Utaqqisut allattorsimaffiat aallaqqaataani takuarput. Iserimmi inimilu. Aamma inissiarpassuit nunatsinni aserfallassimapput. Kiisalu Randi aamma namminermut aatsaannguaq misigisani oqaluttuarivaa. Naatsukullammik siullermik. Tamanna pissusissamisoorpa, Erik? Soorunami pissusissamisuunngilaq uggornartorujussuullunilu inuusuttorpassuit maanga nunatsinni angerlarusukkaluartut. Qujanaq, Erik. Malene. Tamanna pissusissamisoorpa? Naa, pissusissamisuunngilaq, aamma ukioq sivisuallaartumik pissutsit taamaannikuupput. Tassa anigorneqartariaqalerpoq. Namminermut taava ataatsimik isigigaanni inissisimaffik tassani. Ima ajornartorsiut angitigilersimava aqussinnaajunnaarsimallutigu, Erik? Isumaqarpunga aqutsilluarnikkut tulleriiaarilluarnikkullu ajornartorsiut anigorneqarsinnaasoq. Taamaattumik inissaminiinngilaq uggornartorujussuuvorlu taamatut inissisimasoqalernera. Tulleriiaarilluarnikkut aningaasallu eqqortumik atorluarnerisigut taakku ajornartorsiut anigorneqarsinnaasut upperilluinnarpara. Tulleriiaarinik. Malene, illimmi qanoq isumaqarpit? Tassa Erik, isumaqatigaara, kisianni pissutsit massakkut aamma imaapput aqussinnaanngisatsinnik Nuuk inunikkiartorpoq. Tassa iliuuseqartariaqarpugut. Sooruna tassani killissimasugut? Illit soorlu assersuutigalugu ukiorpassuit ilinnut misilittagaqarput, ukiut 16 hovedkontorimi Sisimiuni sulinikuuvutit sinnerlugit. Misilittagaqarluarpusi. Kingumut soorlu qiviassagutta maannamut qanoruna ingerlariaaseqarsimagat massakkut uunga killissimasugut? Tassa Massakkut aaqqissuusseqqinnera annertuut ingerlanneqarpoq. Politikkikkut sulinerit ingerlapput. Taakkua tikikkumaarpagut politikkikkut naalakkersuisut pilersaarutai. Kisianni nammineq qanoq paasisariaqarpa tassunga killissimaneq? Sullarluttoqarsimava? Pingaarnersiuinerluttoqarsimava? Imaluunniit qanoq paasisariaqarpa? Uanga siuliini allallu pisimasut oqaatigisinnaanngilakka sullarlussimasut imaluunniit imatullu iliorsimasariaqaraluartut. Uannut pingaarnerpaarpagut politikerit siunissamut ajornartorsiutit qanoq aaqqinneqarnissaannut pilersaarusiornissaq. Pisimasut ukua tikkuaqattaarlugit uanga pissusissamisoorfiginngilakka oqaaseqarfissaat. Kisianni aamma imaassinnaavoq ila tassami arlaatigut namminermut uunga killissimanerput paaseqqaartinnagu immaqa siunissami pilersaarusiornerput aamma ajornakusoorsinnaavoq. Taannauna apeqqutineruvoq. Malene illit tassunga aatsaat apeqquterput. Qanoq paasisariaqarpa uunga inissisimanerput? Tassa ilaatigut nunarsuarmi pissutsit peqqutaapput. Tassa imatut paasillugu inuit ajunnginnerpaamik atugaqarniarlutik illoqarfissuarnut assersuutigalugu illoqarfissuarnut nussorput. Aamma taanna imminermini tupinnanngilaq imaluunniit ajoriinnagassaanngilaq. Soorunalimi inuuneq oqinnerpaaq, inuit kikkulluunniit ujartorpaat. Taamaattumik aatsaannguaq oqarnittut Nuuk aqussinnaanngisatsinnik inuunikkiartorpoq, tassa imatut paasillugu ukiumut 200 sinnerlugit Nuummut, inuit Nuummut nuuttarput. Ja. Massakkut iniminngaanniit videomik takusaqalaassaagut. Uanimi eqqarsaatigigaanni utaqqisut ilaat tassa aatsaannguaq taakkartorpakka qanoq amerlatiginersut ikileriassappata qanoq iliortoqartariaqarpa? Soorunalimi peqquteqarpoq ila inissaaleqineq apeqqutaavoq tassami sanaartortoqarnersoq imaluunniit inissiarsuit oqunnersut imaluunniit inissiarsuit utoqqalivallaartut tamakku apeqqutaasorujuupput. Tassunga atatillugu INI A/S-iminngaanniit teknikeritta soorlu piginnittut PPV-nik, pilersaarusianik annertuunik aserfallatsaaliinermut tunngasunik siunnersuuteqartarpugut piginnittunut. Taavalu taakkua aalajangiisarput, taakkua aserfallatsaaliinermut tunngasut aningaasaliiffigerusunnerlugit imaluunniit naamik. Tassa akisussaaffik taakkunaniippoq. Sanaartorneq eqqarsaatigalugu taakku kikkut tassani akisussaasuuppat? Sanaartorneq soorunalimi tassani piginnittut akisussaasuupput. Namminersorlutik Oqartussat kommunillu. Uagut paasissutissanik tuniorarsinnaavagut soorlu ila utaqqisorpassuit kisitsisaat tunniussuullugit taavalu aamma inissiat qanoq massakkut ullumikkut isikkoqarnersut paasissutissat tunniussuusinnaavagut taava aalajangiissapput sanaartortitserusunnerlutik. Ineqarnermut akiliutit una assersuutigissagukku iniminngaanniit 2016-iminngaanneerpoq. Tassani takuneqarsinnaavoq tassami inimi akiliusumik ingerlaqqittarnersoq. 21 procentia kapitalafkastimik ingerlaqqittarpoq. Tassa piginnittunut. Taakkua aningaasat sumut ingerlaqqittarput taava? Soorlu Namminersorlutik Oqartussat inissiataat inissiaatigippagit taava landskassimi soorunami nakkartarput. Taavalu kommuni inissiaatigippagit kommuni taakkua tigusarpai. Taavalu taakkua aningaasat ingerlaqqittarput nutaanik sanaartornerni assigiinngitsunik iluarsartuussinerni. Taava imannak oqaatigineqarsinnaava ukiorpassuarni aserfallakkiartorneq eqqarsaatigalugu kiisalu nutaanik sanaartornissamik kinguaattooraluunniit eqqarsaatigalugit. Taakkua aningaasat pissusissaminik atorneqartarsimannginnersoq imaluunniit allanik atorneqartarsimanersut. Tassami oqaluttuassartaa takisoorujussuuvoq sooq taama kinguaattoorutit annertusimatigineranut. Aamma inissiarpassuit 60-ikkunni, 70-ikkunni sanaajusimasut taakku ullutsinni massakkut ajornartorsiutigivagut. Ileqqaarisimaneq ukiut taamannak immaqa kinguussaaqqalluni ingerlasimanerat kingunerisaanik aserfallatsaaliineq kinguaattoorutit pilersimapput. Massakkullu ukua kapitalafkastimik taagorpatit piginnittunut aningaasaliissutit erniaat uterteqqinneqartartut soorlu landskassimut uteqqittartut 54 millioner missaaniipput Kommuneqarfik Sermersuup iserimminngaanniit aamma taakku pissarsiarisartagaat ilanngullugit. Taakkua saniatigut landskassiminngaanniit 131 millioner missaat soorlu 2018-imi inissianut aserfallatsaaliinermut, inguterinernut kiisalu aamma nutaanik sanaartornernut atorneqartarput. Tassa imaappoq aningaasat uteqqittut taakkua atorfissaanut, sanaartornernut assigisaanullu inissialiortornernut atorneqarnissaat taanna qulakkeerniarlugu massakkut aaqqissuusseqqinnerit aamma massakkut ingerlapput inatsisitigut. Taava ukua husleje tassa eqqarsaatigalugu 21 procent taakku kapitalafkastimik imaattoq ingerlaqqittartut. Taakkua tassa namminermi aamma aserfallatsaaliineq kiisalu nutaanik sanaartornissamut atorneqartussaapput. Taama paasillugu. Tassa kisianni kommunit namminneq taakku aqutarisarpaat. Soorunami kisianni ilissi naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Suu. Taava ima tassa paasariaqarpa massakkut uunga killissimanerput ilaatigut peqquteqarpoq. Taakkua aningaasat namminermi immaqa ileqqaarinermut atorneqarsimasut naammassimanngimmata. Soorlu malinnaaniarneq eqqarsaatigalugu tassami kinguaattoorsimagatta massakkut uunga killissimagatta. Suu. Soorlu kisitsisit tunniunnikuusagut 1,4 milliard Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni massakkut kinguaattoorutaapput Nuup tamakkerlugu. Taakkua 1,4 milliardit angummaffigissagutsigit taamatut ingerlajuartariaqarpugut. Aningaasat 131 millioner massakkut taamaallaat immikkoortinneqartarput finanslovikkoorlugu, aserfallatsaaliinermut sanaartornermut. Taamaallaat taava amerlanerusariaqarput. Tassami aningaasaliissutit taakkua ammartunerusariaqarput, taakkua ajornartorsiutit qaangissagutsigit taannalu Inatsisartutigut aalajangiiffigineqaqqaarput. Aningaasat amerlanerusariaqarput, taava aningaasat suminngaanniit amerlanerutigussavissut? Assigiinngitsunik soorlu oqartut ila tulleriiaarinikkuusinnaavoq, aningaasat sumut atussavagut, inissianuut, talittarfinnuut, imaluunniit isumaginninnermut assigisaanullu. Kisianni una massakkut tassa inissisimaffipput eqqarsaatigalugu aningaasat amerlanerit pisariaqartinneqarpata kinguaattooraluttuinnassanngikkutta. Taava aningaasat amerlanerussappat massakkut uani akisussaaffinni issiallu. Aningaasaninngaanniit sumik aallersinnaavit? Soorlu assersuutigalugu oqartunga ila kommunit oqartussaaffinnut soorlu tunioraraluarigut, kisianni taakkua aningaasat kapitalafkastinut taagukkagut, kiisalu aamma aningaasat 131 millioner missaanniittut finanslovikkut taakku aningaasaliiffigineqartut. Tamaviisa inissianut ukulunnga aserfallatsaaliinermut atorneqarpata ukiut qulit 15 iluini aserfallatsaaliinermut kinguaattoorutit angumaffigineqarsinnaasut uagut upperivara. Aningaasat amerlanerit taava pisariaqartinneqarput tassani. Soorunami aningaasaliiqqittoqarsinnaapput qujarunneqassaaq. Kisianni aamma ukua aningaasat Aningaasat amerlanerit pisariaqartinneqarput. Suu, tassami 1,4 milliardinik kinguaattooqqagatta soorunami taanna. Huslejeminngaanniit taakku aaneqarsinnaapput amerlanerit, husleje qaffallugu assersuutigalugu. Siunertaanngilaq ineqarnermut akit qaffannissaat. Taava aningaasat tassanngaanniit aasinnaassanngikkutsigu taamali kinguaattooqqaluttuinnartigaluta kiisalu inuusuttorpassuit aamma angerlarusukkaluarlutik soorlu siorarsiorfimmi taanna eqqartorissi. Ajornartorsiut una aaqqinniassagutsigu inissiat amerlanerusut sananeqassappata saniatigullu aamma aserfallatsaaliineq eqqarsaatigalugu kinguariarnerput taanna eqqarsaatigalugu aaqqinniassagutsigu aningaasat amerlanerit pisariaqartippagut suminngaanniit taakku aaniarpisi ajornartorsiut una iliuuseqarfigissagutsigu Erik? Naatsukullammik. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq innuttaasut amerlanerpaat imminnut pilersorniarlutik nammineq initaarnissaminnik ileqqaarisinnaanissaat aamma taanna kaammattuutigineqarsinnaavoq. Soorunami taanna aamma tikikkumaarparput. Kisianni kikkut tamarmik immaqa soorlu imaattoq. Aningaasanik katersisinnaanngillat, aamma isertitaa peqqutaalluinnarput. Suu. Kisianni una ajornartorsiut eqqarsaatigalugu aningaasat amerlanerit nammineerlutik oqarput pisariaqartinneqartariaqartoq. Suminngaanniit taakku aassavagut? Tassa taakkua soorlu oqartunga kapitalafkast akiliutigineqartartut kiisalu aningaasaliissutit immikkoortinneqartartut tulleriiaarilluarnikkut ukua ajornartorsiutit apparsarneqarsimapput. Oqarput amerlanerit pisariaqartinneqartut. Suminngaanniit taava taakku aningaasat aassavagut? Tassa aallerfissaq ataasiinnaavoq, inuiaqatigiit soorunami aningaasaatigivaat taakkua, kisianni isumaqanngilanga uanga ineqarnermut akit qaffatitissasut. Tassa huslejeminngaanniit kisimi aallersinnaavugut. Tassami taanna tulleriiaarilluarnikkut aaqqissuusseqqinneq iluarsaanneqarsinnaavoq. Taava tassa isumaqatigiissutigivarsi 2018-imi qaffanneqassanngitsoq husleje. 2018-imi ineqarnermut akit qaffanngitsut aamma taanna avunnannaarutiginikuuarput. Sooruna? Pissutigalugu isumaqaratta ineqarnermut akit qaffakkiartuinnavikkutsigit akunnattumik isertitallit akissaatikinnerusullu eqqunngitsumik iliuuseqarfigissallutik. Taamaattumik aaqqissuusseqqinnerit inatsisitigut soorlu kapitalafkastimik aamma tunngassuteqartut aaqqissuuteqqinnerisigut massakkut inatsisissami suliaqartitsivugut. Malene, illit qanoq isumaqarpit? Tassa ilaatigut uanga Erip nassuiaataa tapersersorusuppakka tassa imatut paasillugu, nammineq ineqarnissaminnut imaluunniit inissiamik pisinissaminnut akissaqartut. Taakkua INI A/S-ip iseritsillu inissiaataanninngaanniit, qanoq oqassuunga, anisinneqarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq taava nammineq pisinissaminnut akissaqanngitsut tassani ineqarsinnaaniassapput. Soorlu massakkut maani Nuummi inissiat 800 sinnerlugit sanaartorneqarlutik aallartinneqareerput. Taakkunani 126 kommunip sanaartorpai, sinneri inuutissarsiutillit sanaartorpaat. Tassa imatut paasillugu kissaatiginartorujussuussasoq taakkua privatimik aamma taaneqartartut sanaartortut attartuisartullu nammineq initaarnissaminnut akissaqartut tassuuna nuussinnaanissaat siunertaralugu. Inissianik tassa eqqarsaatigalugu 1484 uani allatsissimapput. Taakkua qanoq millisarniarpisigit? Tassa maani Nuummi imaluunniit kommunimi Naa, allamanngaanniit aallartissuunga. Tassa inissaaleqinersuaq taanna akiorniarlugu annertuumik suliaqarnikuuvoq kommunalbestyrelsimi. Kommunimut pilersaarutaanut tapiliussanik 37-nik suliaqarnikuuvugut, taakku tusarniaassutigineqareernikuupput akuerineqartussaanngorlutillu kommunalbestyrelsimi. Suut taava iliuuserineqassapput tassa? Taakkua tapiliussat teknikkiulaaraluarpoq. Kisianni taakkua tapiliussat imatut, ja, inissianik 2000-inik sanaartortoqarsinnaanissaa maani Nuummiinnaq periarfissiisuugamik. Taakkua imatut imaanngitsoq pinngitsoornata taakkua sananeqassasut, kisianni pisariaqartitat najoqqutaralugit, pilersaarutit taakkua iluani periarfissiisuussapput. Taava annikitsunnguamik oqassaaq taakkua inissiat 1400 qanoq toqqaannartumik millisarniassavisigit? Soorunami sanaartornikkut. Aningaasat taakkua pigivisigit? Naa, uagut nammineerluta taanna nammassinnaanngilarput, kisianni inuussutissarsiortut peqatigalugit anigorniarsinnaavarput, takoreersinnaavarput massakkut 2020 tungaanut inissiat 1200 sananeqartussaassasut. Uteqqikkumaarpugut ingerlaqqalaarluta. Tassa Randi, uani eqqarsaatigigaanni soorlu Malene Lynge ila oqarpoq, 800 missaat maani Nuummi sanaartorneqassasut. Qanoq illit tamanna isumaqarfigaajuk? Neriuuteqarnarpoq uannut. Neriuppunga aamma qallunaatut oqartarnitsinni formåliminnut atuutsinneqassasut assersuutigiinnarlugu ungdomsboligliortoqarnikuuvoq, kisianni atuutsinneqanngillat atorfissaminnut. Neriuppunga sanaartugassat taakku siunissami atorfissaminnut atuutsinneqarumaartut. Tassa uani iserimmi ila kommunip inissiaatitaqatigiiffiani aamma allatseqqavutit. Tassanilu aamma utaqqisut imaaginnavipput. Qanoq illit neriuuteqarpit massakkut utaqqisunik inissisimanerni? Qanoq Malene tusareerlugu taamatut oqartoq, qanoq neriuuteqarpit immaqa aasamut naammassiguit, kiisalu aamma eqqarsaatigiva kandidatit ilinniarniarlugit, kisianni naammassiguit, qanoq neriuuteqarpit initaarnissap tungaatigut? Siunissaq nalunartippara. Neriuuteqarusuppallaanngilanga aqqusaakkakkit imaannaanikuunngimmata. Siunissaq takutikkumaarpara. Taamaakkaluartoq oqarsinnaavunga. Tassa kisianni tupiuteqarputit. Ja. Taanna aasaru aamma inigisassinninngaanniit tassa anisussaavusi massakkut attartukkassinni. Taanna immaqa nassuialaarpoq. Ja, tassa aasamut anisussanngorpunga massakkut attartukkanni privatimiik. Tassa privatimi attartortarpunga allanut attartoriarsinnaannginnama. Akisungaatsiarpoq ilinniartuulluni saniatigut suliffeqarpunga. Tamakkiisumik akilersorsinnaaniassagakkit. Taperneqartarpunga soorunalimi boligsikringiniit, kisianni tamakkingajattarput qaammammusiakka. Taava tassa attartortarpunga massakkut aasamut anissuunga tupeq sillimmatigivara. Tassa tupeq sillimmatigivara. Ja. Randi, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaavutit, kiisalu aamma uani inissaaleqinerup misigissutsinik eqquisarnera oqaluttuarisinnaagakku. Inatsisartut 2007 ukiup anaanap ataatsimiinnerani taanna eqqarsaatigissagutsigu naalakkersuisoqarfissinninngaanniit suut pingaarnertut inatsisit eqqarsaatigalugit ineqarnerup iluani allannguutissat siunnersuutissat akuerineqarpat? 2017-imi. 2017-imi, ja. Aappi. 2017-imi aaqqissuusseqqinnerit annertuut ingerlanneqarput, tassanilu oqartussaaffik kommunit tunniussuunneqarlutik, tassa ulluinnarni taaneqartartoq soorlu 2020-60-luvun andelsboligliortarnerat kiisalu aamma møbelordningimik taaneqartartoq, taakku oqartussaaffik aningaasartaallu tamarmik kommunit tunniussuunneqareerput. Ilisimagatsigu kommunit taakkuusu ilisimaarinnerugaat sumi qanoq annertutigisumillu pisariaqartitsisoqarnersoq. Aamma kommunerujussuit kattussuunnerisa ilusilersorneqarneq aamma taanna siunertaanikuugami. Malene, taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa ilaliinnarsinnaavara, qujanartorujussuuvoq. Tassa kommunimi pisariaqartitat taakkua nalunngeqqissaaratsigit aamma pipallannerusumik iliuuseqarsinnaanngoratta taamaasiornikkut. Randikkut inuusuttorpassuillu angerlarnissaminut utaqqisut, tassa tikeqqeriarutsigu taanna namminermut inissaaleqineq. Ataatsimiinnissinni qanoq imaqartigisimava? Tassa ukua periarfissat tassaapput innuttaasut amerlanerusumik nammineq imminut pilersorsinnaanissaannut periarfissiisut. Taava taamaalillutik periarfissat taakkua atorlugit innuttaasut amerlanerittakkununnga inississinnaaluarpata, taava attartortittakkanik immaqa ineqartut. taava inissaqalertitsinerussagaluarpoq inuusuttunut allanullu maanga nunatsinni angerlarusuttunut. Taanna periarfissatut pitsaasutut taaneqarsinnaavoq. Akissakikkaannimi soorlu assersuutigalugu ilinniartuulluni bankimullu imaaliallaannaq atorsinnaanani. Taannalu ukua ordning taava støtteordning eqqartukkassi periarfissaanatik. Ja. Taava. Tassa attartortittakkat taakku periarfissat pitsaanerulersinniarlugit taanna aaqqissuussereerneq ilusilersornerini eqqarsaatigivagut. Taava taamaalillutik ilinniartut allallu avataaninngaanniit nunatsinni soorlu inuusuttorpassuit Danmarkimi ilinniartut angerlaqqissinnaassaat periarfissaannik pitsanngorsaavigineqarlugit massakkut taamatut aaqqissuusseqqinnerit ingerlapput. Tassuunaarlutik attartortitakkanik aallarniutigalugu ineqarsinnaaguni aamma politikerinnginnassinnaanerat qulakkeerneqarsinnaavoq. Pilersaaruteqarpusi kisianni taava qaqugu ilumut, siunissaq eqqarsaatigalugu, pilersaarutissaq eqqarsaatigalugu, qaqugu ilimagisinnaavarput taava namminermut ajornartorsiutaat, grantit nalaattagaat, ilinniartorpassuit nalaattagaat, appariarluni aallartissasoq. Kiisalu aamma eqqarsaatigalugu ukua atornissaminnik periarfissaqanngitsut. Suli venteliste namminermut tassa ima paasisariaqarpa ukiuni aggersuni taamaaginnarallartariaqassaaq? Neriuppugut naamik. Pissutigalugu soorlu kommunit assigiinngitsut pilersaaruteqarput annertuumik sanaartornissaannik. Kommune Kujalleq Avannaani aamma pilersaaruteqarput. Taava taakkua sanaartornerit assigiinngitsut pileriarpata qularnanngilaq inissaaleqineq appartikkiartorneqarsinnaassasoq. Aamma ilisimaneqassaaq utaqqisorpassuugaluartut kisitsisit. Aamma ilaqarmata aamma ineqareeraluarlutik allassimasorpassuit soorlu immaqa illit uangalu aamma utaqqisunik allassimasunik uani ilaavugut. Naak immaqa massakkut pisariaqartitsinerpaanngikkaluarluta. Kisianni isumaqarpunga ilinniartut kiisalu aamma inuusuttut periarfissaat pitsanngorsarniarlugit taakkua aaqqissuusseqqinnerit avaqqussinnaanngikkigut. Ungasinngitsukut ingerlaqqissaat Malene illu tassunga tunngatillugu aamma oqaaseqarusukkuit periarfissaqarputit. Ilassutigilaarsinnaavara, tassami paasissutissat ersarissut pigineqanngimmata taamaakkaluartoq naatsorsuutigisarparput inissiat 2000 imaluunniit 2500 tungaanut sananeqarpata taava ajornartorsiut annerpaaq qaangerneqarsinnaassasoq. Eqqaalaaginnarusuppara aamma inissaaleqineq kisimi kommunitsinni ajornartorsiutaanngimmat kisianni atuarfeqarneq ajorluinnaqqissaammat imaluunniit aserfallapput atuarfigut, nutarterneqartariaqarput, nutaanilluunniit sanasoqartariaqarpoq, meeqqerivinni naammattunik soqanngilagut, taamaattumik annertuumik unammilligassaqarpugut kommunalbestyrelsimi. Ukiumut 200 million immikkoortittarpagut sanaartornissamut. Immaqa inissianngorlugit kisitsitalersinnaavakka inissiat 100 missaanni taamatut naleqartarput. Taava immaqa takorloorneqarsinnaavoq ukiorparparpassuit aatsaat qaangiuppat anigorneqarsinnaassasoq. Kisianni Nuummiutoorlugu optimistiskiusorujussuuvugut, takusinnaareerparput maani Nuummi massakkorpiaq inissiat 800 sinnerlugit sananeqarput. Taava massakkut ingerlaqqalaassuugut, tassa Qiviarfik alakkalaassagatsigu. Ajunngilluinnarparsi Sofia taanna aallakaatitassiartagaa soqutiginarluinnartoq. Kuupik kiisalu aamma Paaviaaraq alaatsinaattoralugit. Atagu takusaqalaarta. Pingaarutilik uanga aamma isigisara, tassani nuna tamakkerlugu pilersaarummi eqqartuinermi. Ilinniakkat suut pisariaqartippagut. Imaluunniit inuttut piginnaasat suut pisariaqartippagut, ilinniakkat suut pisariaqartippagut, sumi. Aamma qaqugu. Taakku pingaarutilerujussuupput tassani ilusilersorneqarsinnaammat ukiuni tulliuttuni suut ukkannerussagigut, tassami aningaasatigut periarfissat killeqarput, taakkulu tunngavigalugit salliutitassatsinnik inissiinissaq pingaarutilerujussuulluni. Misilittakkat toqqammavigalugit uanga isumaqatigivallaanngilara inuit siammarterlugit pilerinartoqanngippat qanoq iliorlugit siammartissagatsigit. Paaviaaraq qanoq ilillugit siammartigissappat pilerinartoqanngippat? Takuuk Danmarkimi nunaarannguaq annertoorujussuarmik eqqartorpaat suliffippaalunnguit sumi tamaani en time iluani ilaanni tikinneqarsinnaasuni nutsermatigit. Nunatsinni taava nunarujussuarmik annertutigisumik periarfissaqarfiusunik assigiinngitsunik pingaaruteqarpoq eqqartussallugu. Politikerit akornanni, inuiaat akornanni, siunnerfilimmik aalajangiussaqarnissaq. Taavalu tassa oqarnittut politikerit illinermik innersuussippata inuiaat sinneri malinnaassaqqaarput. Taanna pingaaruteqarpoq. Tassami taanna misiliutigineqarpoq massakkut ila. Kisianni una pingaaruteqartoq aamma eqqaamassallugu siornatigut qanoq pisoqarsimanersoq puigortariaqanngilarput. Taamatullu pingaartumik nutaanik aningaasarsiorfinnik pilersitsiviunngitsumik nuussiinnarluni. iluatsinngisaannangajavippoq, aamma uagut nalunngilarput taanna. Akerliup namminermut pilersaarusiaq tassa eqqartorneqarpoq pingaartumik. Taava aamma illit soorlu oqaatigivat, pingaarnersiuinikkut ajornartorsiut una aaqqiivigineqarsinnaasoq. Ilissi aamma siorarsiorfimmut tunngatillugu tassa qineqqusaarnermi kingullermi annertoorujussuarmik taanna saqqummiuttarparsi aamma neriuutigalugu inuusuttorpassuit qallunaat nunaanninngaanniit ilinniagaqarsimasut angerlamut uternissaat periarfissagissaarnerulertariaqarmat. Taava massakkut ataatsimut isigalugu nunatsinni sanaartorniarneq qanoq pilersaarusiussavarput? Sumi sanassuugut? Paaviaaraq eqqaavaa apeqqutaalluinnarpoq aamma pingaaruteqarpoq eqqarsaatigissallugit kikkut pineqarnersut, ilinniakkat suut pineqarnersut. Immaqa Naalakkersuisut illit siulliullutit nunarput tamakkerlugu ataatsimut isigalugu sumi sanaartorusuppit? Isumaqarpunga pingaaruteqartoq erseqqissaavigissallugu nuna tamaat sanaartorfigineqarnissaanut pisariaqartitsisoq. Nuuk kisimiunngitsoq, aamma nunaqarfinni aamma pisariaqartitsisoqarpoq inissaaleqisoqartarlunilu. Taamaattumik nuna tamaat ataatsimut sanaartorfigineqarnissaa pingaaruteqarpoq. Innuttaasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu Nuummi utaqqisut amerlasoorujussuugaluartut. Kisianni aamma illoqarfinni allani innuttaasut amerlassusaannik sanilliutissagaanni utaqqineq aamma taamatut pajaaq sivisutigisutut takuneqarsinnaavoq soorlu Nuup avataaniittuni. Taamaattumik sanaartorneq siammasittumik ingerlanneqarnissaa taanna pingaaruteqartutut uanga isumaqarfigaara. Inuit nikittarnerat eqqarsaatigalugu, tassa demografi eqqarsaatigalugu, aallaqqaataani eqqaavat Nuuk ukiumut 200 missaani innuttaasunik nutaanik tikinneqartarpoq. Siorarsiorfik aamma tassani soorunami eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Erik oqaasii ilissillu projektersi siorarsiorfik eqqarsaatigalugu qanoq ataqatigiitsigippat? Imatut uanga oqaatigerusuppara imaluunniit eqqaalaarusuppara siorarsiorfimmut tunngatillugu imaluunniit kommunimut pilersaarumut tapiliussat taakkua 37 eqqaasakka pillugit. Taakkua sinaakkusersuisuupput. Tassa periarfissiipput taamaaliornissamut. Imaanngitsoq pinngitsuunngivilluta inuit 200 sinnerlugit Nuummut tikeraartissagigut. Uagut aqussinnaanngisatsinnik tassa innuttaasut imaluunniit inuit Nuummut nuupput. Pinngitsaalinngilagut nammineerluta maanngarput. Ja. Ukua pilersaarutit. Pinngitsaalinngilarsi nammineerluta maanga nooqarput. Ajornartorsiut taanna aamma ingerlaannartussaasutut isikkoqarpoq. Ataatsimut isigalugu Erik oqarpoq Nuuk kisimi pinnani nunarput tamakkerlugu ineriartortinneqassaaq. Aamma taanna namminermut paasineqarsinnaavoq. Kisianni uumut ajornartorsiummut tassa inuit Nuummut nuussornerat eqqarsaatigalugu. Kiisalu ilissi tamanna kivittariaqassagussiuk. Ilissi kisiisa tamanna kivissinnaanngikkaat aamma oqaatigivat. Erik aatsaat oqaatigisaanni taava ilissi taanna pilersaarutersi qanoq taakku ataqatigiitsigipput? Tassa ima ataqatigiitsigipput inuit Nuummut nuuginnaavissappata tassa periarfissaqassuugut sanaartornissatsinnut. Aamma Naalakkersuisut pingaarnersiuisarput pisinnaatitaaffigaat imaluunniit pisussaaffigaat tamanna ataqqisariaqarparput imaanngitsoq Nuuk salliunneqanngippat ingilluta imaat iliuuseqassanngitsugut. Soorunalimi iliuuseqartarpugut massakkut pilersaarusiornikuuvugut periarfissiilluta. Taamatut eqqaalaarusuppara imatut oqaatigisarparput immaqa supputaasartut tassa isigineqarsinnaavoq tassa millisarneqarsinnaavoq allisarneqarsinnaavoq pisariaqartitat tunngavigalugit. Tapersersorneqarluartutut misigisimavisi? Yes. Okay. Erik, illit sungilassuteqarpit? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasarput ila oqartussaaffiit kommunit tunniussuunneqarneratigut, kommunit taakkua ilisimaarigamikkit sumi pisariaqartitsisoqarnersoq, qanorlu annertutigisumik pisariaqartitsisoqarnersoq. Taakkua akisussaaffigalugit tigulerunikkit taava qularnanngilaq ajornartorsiutit immaqa aamma ajornartorsiutit arlaatigut pitsaanerulersinnaanerat qanoq appartissinnaanissaat taanna qulakkeerneqarsinnaassasoq kommunit taakkua ilisimaarilluarmatikkit. Siunissaq taava qanoq isikkoqarpa? Uanga siunissaq qaamasutut isigaara. Uangattaaq. Taava aamma apeqqutigilaarusuppara una naggaterpiaatigut. Inuusuttorpassuit massakkut inissaaleqisut angerlarusukkaluarlutik kiisalu ilinniartut nunatsinni soorlu Randi assersuutigalugu. Taakkununnga arlaannik oqariartuuteqassagussi suussagaluarpat? Ja. Isumaqarpunga sanaartorneq taanna annerusumik soorunami ukkatarinerusariaqaripput, kommunit taanna soqutigisarivaat aammalu suliffeqarfiit assigiinngitsut sinerissamut pilerinartut amerlanerusariaqartut ilinniartut nunatsinni inissaqarnissaat qulakkeerniarlugu soorunami uagut pisussaaffeqarpugut, kisianni kommunillu susassaqartut assigiinngitsut tamarmik suleqatigiilluta taanna ajornartorsiut aaqqissinnaapput qularutiginngilara. Malene. Anillariarfissat, ujartornissaat, taanna kaammattuutigerusuppara, assersuutigalugu soorlu massakkut andelsboligernissamut naak inatsisit Nuummiittunut, qanoq oqassuunga, allanngortinneqaraluartut aamma nutaamik periarfissiisuugamik assersuutigiinnarlugu andelsboligliorusuttut massakkut ilaqutariit inoqutigiit pingasuinnaat qanoruna, naammakkamik taamaattumik, kammalaatit marluk ilaseriarlugit aningaasanik katersoriarlusi pilersitsiniarisi qaa tuavi. Qujanarujussuaq. Oqalliseqataasinnaagassi. Facebookikkut soorunami ingerlaqqissaagut, tamaanga uninnavianngilagut, Kassoq Facebookimi suli ingerlajuassaaq. Malu? Tassa ullumikkut oqallisigisavut ilaa imaappoq nutaanik sanaartortoqartariaqarpoq, kisianni aamma aningaasat amigaatigineqarput. Randi pulaartoqarput taanna inissaaleqineq pillugu eqqartorpaa aammalu ukua politikerit pulaartorivagut. Tassa ullumikkut Kassoq tamaanga naanialissaaq. Isiginnaartoq illit arlaatigut isummersuutissaqaruit imaluunniit ukununnga imaluunniit Randimut politikerinulluunniit apeqqutissaqaruit quppersagarput Facebookikkut Kassoq aqqutigalugu tikilluaqqusaangaarputit apuussaqarnissannut. Qujavugut maannamut, Kassoq tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi. Takuss.